Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın 70. Yönetim Kurulu toplantısı, Hatay Valisi ve Doğaka Yönetim Kurulu Başkanı Ercan Topaca başkanlığında, Osmaniye Valisi Kerem Alın ev sahipliğinde Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nde gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen toplantıya Hatay Valisi Topaca ve Osmaniye Valisi Alın yanı sıra Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Rektörü ve Doğaka Kalkınma Kurulu Başkanı Profesör Doktor Orhan Büyükalaca ve Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hikmet Çinçin katıldı. Destek projelerinin hızla devam ettiğine vurgu yapan Doğaka, güdümlü proje desteği kapsamında Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nde kurulacak Bitki Sağlığı Kliniği projesinde çalışmalara devam edildiğinin altını çizdi. Ajansın kurumsal yatırımlara sağlanan desteklerle birlikte bireysel girişimcilik kültürünün geliştirilmesi amacıyla her yıl girişimcilik eğitimleri düzenlediği ve 2016 yılı içerisinde girişimcilik eğitimlerini Hatay geneline taşıyacağı ifade edildi.